Nicht holländischen interessiert nicht dabei, wenn das bei den Norwegern vor der Küste versenkt wird. Sie sagen also, es vor der norwegischen Küste ist wird nicht versenkt. Ohne Genehmigung versenkt worden. Richtig. Aber es ist versenkt worden. Ich sage, dass wir aufgrund einer Genehmigung der holländischen Behörden vor der holländischen Küste Abfallstoffe verbrennen, beziehungsweise bestimmte Dünnsäuren, die sehr, sehr stark verdünnt worden sind, an bestimmten genehmigten Zonen in der Nordsee versenken, weil derzeit eine andere Beseitigung nicht möglich ist. Und wie ist es mit dem Rest der Welt? Nichts. Nichts, ist mir nichts überhaupt bekannt. nichts. Ist mir nichts bekannt. Können Sie Ihren Namen auch noch ich habe angeben? Keine Veranlassung anzunehmen, Ihre Stellung hier bei Bayer? Ich bin Jurist in der Rechtsabteilung der Farbenfabriken Bayer und als solcher über diese Dinge informiert. Und können Sie Ihren Namen auch noch sagen? Dr. Kersten. Entschuldigen Sie mal, wir sind doch hier in der Umwelt, wir sind doch in die Behörden eingebettet. Wir können doch nichts tun, ohne dass irgendeine behördliche Genehmigung vorhanden ist. Ob das eine nationale oder internationale ist, das können wir doch gar nicht. And they thought it couldn't happen here. Da, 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 da. They knew it couldn't happen. Yes, I agree, man. It really makes it. Yeah, it's a real scene, man. It really makes it. It can't happen here. Ja, die haben sogar Spaß, die Kinder. Ja, ich kann nur sagen, nicht wahr? Sie bauen ab, ja, viel Erfolg, Erfolg. Sie werden sicherlich weiterarbeiten. Auch in Düsseldorf noch, oder? Ja, überall. Was vor, ja? Ja. Gut, dann alles Gute. Vielen Dank. Wiederschauen. Wir protestieren! Wir protestieren! Wir protestieren! Wir protestieren! Stopper litt nå, venter til de kommer tilbake igjen. Ja? Ja. Je parle mieux français, hein, si vous voulez pas parler français. Oh, ich kann Deutsch sprechen. Deutsch. Wofür ist das? Opération mondiale message à la mer à Bruxelles. Monsieur Clébeau nous a invités à faire une expo ensemble à Bruxelles. Oui, Pour les oiseaux qui est meilleur pour la vie. Quelles sont les conséquences les plus graves de la pollution des eaux? Eh bien, en résumé, elles sont d'une gravité absolument exceptionnelle car elles signifient le suicide de l'homme. Vous savez que de toute éternité, l'homme a eu un problème majeur qui était la recherche de sa nourriture. Eh bien, aujourd'hui, alors que chaque année, il y a 2,5 millions de tonnes de mazout, de déchets pétroliers qui sont rejetés dans les mers, il y a, à l'heure actuelle, des quantités de pêcheurs dans les pays sous-développés, en Afrique, en Asie, qui commencent à voir que le poisson devient de plus en plus rare. Quelle est la solution que vous préconisez? Eh bien, la solution est avant tout une alliance à l'échelle internationale. Il n'y a pas de solution à l'échelle uniquement nationale. Bien sûr, si on veut uniquement défendre sa côte, on peut toujours faire quelque chose. Mais ce qui est extrêmement important, c'est d'aboutir à la création d'un tribunal international des mers qui soit habilité par tous les pays du monde entier pour pouvoir juger immédiatement tout pollueur et juger ce pollueur avec la même sévérité que s'il était un criminel de guerre. Docteur Jacques Stenuy, vous êtes secrétaire de l'Entente nationale pour la protection de la nature, groupe en Belgique. Comment est la situation maintenant dans la Manche? La situation dans la Manche n'est certainement pas meilleure qu'ailleurs.
Il est effrayant de voir que la faune marine se raréfie